Johan Abelsenip 1989-imi aallakaatitassiaa Umiatsiarsuup Sinup ukioq 1890 umiunera. Tamanna pisimavoq nunaqarfinnguup Tartunat eqqaanni. Nuussuup kujammut Kimmup sammernani niuertoruseqarfimmi Saqqamiit 10 kilometerit missiliorlugit kippasinnerusumi nunaqarfinnguaqarpoq ateqartumik Tartunaq. Alianaatsumik seqinnerajoq. Taama Hans Jakobip oqaluttuani aallarnerpaa. Oqaluttuaq tusarnaartaanngikkaluarpoq. Oqaluttuarli uanga nuannarisartuugakku aammalumi nalunagu inuppassuarnik nuannarineqartartoq nutaannguussiarissavara. Oqaluttualiaanngilarmi pisamasuujuullunili. Tassa Umiatsiarsuup Sinap ukioq 1890 nunaqarfinnguup taassuma eqqaani umiummat. Ukioq 1963 Hans Jakobip taanna pisimasoq Tidsskrift Grønlandimi immikkut naqitanngorlugu saqqummersissimavaa. Naqitallu ungaluatigut allaataannarmik allassimavaa 19.5.63 maajip 19-ianni. Nunaqarfinnguup Tartunap inui ukiut ingerlaneranni nooraarlutik ikiliartuinnarsimapput kiisalu inuerusimalluni. Saqqamut, oqaatsunut taamanilu Qullissanut nutsersimapput neriullutik taakkunani inuulluarnerujumaarlutik. Unali allaaserineqarmat suli qaanniviit arlaqartut illullu marlussuit napapput. Qanga ullunik pilluarnartunik puigutsaaliuisuusut. Nunaqarfinnguaq ukioq 1955 inuisa kingulliit qimakkaluaraat ukiuni arlalissuarni Saqqamiit piniarianit ornigarneqartuartarpoq. Piniariallu qujassutigisaqaat suli illut napasut silarluttumi oqqiffigisaramikkit. Tartunap avatangiisii alianaaqaat. Upernalaaginnalersoq kuuit kuulluaqisut narsartatigut kuulersarput seqinnaassuarmi. Nerlerit erniorfissuaraat avataanut Ilulissat kusanaqqisaatut Torsukattaammiit aniajuartut naleqanngillat. Torsukattaap illuatungaani tassa kujammut isikkiviani alluttoq ersareqaaq. Naajat, taateraat, appat oqaatsullu erniorfissuat. Kujammut Kimmut isit sangutilaaraanni Qeqertarsuup Isunngua ersarilluinnarpoq. Ukiarlunili septembarip naajartuleraangat tamakku alianaatsorpassuit tassanngaannaq takussaajunnaartarput. Nuussuup qaqqai 1000 meterit sinnerlugit portussillit tassanngaannaq nuiarsuarnik ulinneqartarput. Qaqqallu innaat atuarlugit nuiarsuit ammukartarput torsutsikkaluttuinnarlutik. Kiisalu nunaqarfinnguaq matusarlugu sumik ersinitannguerullugu. Taamaasarnera ilaatigut silarlorujussuarnissaanik ilimasaarisuusarpoq. Qaqutigunngilarlu anorersuit tassanngaannaq tikiuttarmata imaq tamaat persorinngorlugu. Taava nunaqarfinnguarmiut ulapputertarput angallatitik tiffarterlugit malinnit amuneqarnaveersillugit. Qaannat ikaanut qullarsimasut qimmit inorsillugit ikaanut qilersuulluarneqartarput anormit tiginnaveerlugit. Illunnguillu ussiinnersaat ussissaqqissaarneqartarput qianartarpaallaaqqunatik. Naak ussiinnersaat aasallaraangat iluaqutaaginnartaraluartut silaannarissarfiusaramik. Issortarluarsimanerlu qujanaallattaqaaq taama anorlersuartillugu kiassaataasarmata. Nunaqarfinnguup kangingatuannguaniippoq qaarsortarsuaq immikkut takuminassusilik basaltiusoq taaneqartartoq Innarsuit. Immamit qummut qutaarluinnarsuuvoq. Soorlumi inissaminiinngitsoq. Eqqaami portusuujunngimmat naggorissuullunilu. Ukiap anorersuisa malissui Innarsuarmut akimmingaaleraangamik pavungarsuaq tiffuttarput ilaanni qoqernaannarsarlutik. Taama metererpassuit qummut tiffutilleraangamik qaputtorsuanngortarput sarrammik kaavittuliortorsuarmik pilersitsillutik. Akuliikkaluanilluunniit Innarsuit saneqqutileraangakkit tamatigut ileqimisaarlunga paasiniartaraluarpara Tupigiunnaassanagulu qanoq ililluni inuup innaq taanna 50 meterit missiliorlugit qutaarluinnaasoq majuarfigisimammagu taamani appat umiatsiarsuat Signe kiangarsuartillugu qaarsorsuarmut tassunga qaarussaalluni seqitammat. Tamatigut isumaliutigigaluakkakka taamaatiinnartarpakka paasiniagaq akitsutissarsinagu. Tassami sumik tutiffiusinnaasunnguamik maniilattannguaqanngimmat. Tamatigullu timera tamakkerlugu qiiaammertarpunga takorluuleraangakku. Siullerpaamik ukiut 50-it sinnerlugit matuma siornagut innarsuaq taanna sarsuteqqaarakku eqqumiiginartumik nakorsap pujortuleeraani annersaa ammaannartumi aquttuuvoq Severin Christoffersen. Tassa taamani 17-inik ukioqarluni innarsuakkut tassuuna majuarsimasoq angallatsik umiummat. Tamatuma kingorna taanna majuarfia Siivalip majuarfianik taaneqartalerpoq. Eqqortumik atserneqarluni naak ukiut ingerlanerini suna patsisillutigu taama taaneqartarnera kingulliarsuit paasisimaqqinnaarunnaarsimagaluaraat. Siivali inunnut qaqqaqqalaartorsuarnut ilaanngilaq. Aammalumi uanga kalaallit oqaasiinut ilisimasakka killeqartorujussuummata oqaluttuarisaanik pissarsiniarfigissagukku assut killeqartarput. Taamanikkulli paasereersimavara annassimanera paasissaanngitsumik nassuiarneqarsinnaanngitsumillu tuninequtaqartoq. Nammineerluni pissaanerit annerusut attavigisimallugit. Ukiut arlaqartut siullermeerlunga tassuunaqqunnerma kingornagut tamatuma eqqaa kingumut tikeqqippara. Innarsuillu sarsuttarnerat angallavissama ilagilerpaat. Siullermisulli takunerit tamaasa qiiaammertarpunga. Innaq taanna taartoq, qununartoq. Sarsukkaangakku taamaattumillu kissaatigilerpara pisimasoq taanna paasiniarluaqqissaarumallugu. Taamanikkulli Siivaraina qaangereersimavoq. Taamani annaassigisimaminilerissalluni. Umiunermullu ilisimasaqartut ilisimasaqaqqalaartulluunniit paasiniaaffigiuminaalluinnarput ilisimasaat annikeqigami. Taamaatitsinnginnunnulli patsisaavoq innaq sarsutileraangakku misigisara nalunartoq tassaniittoq paasisariaqartoq ukiut ingerlaneranni asuli tammaannassanngimmat. Paasiniaangaatsiallarlungalumi kiisami nassaalerpunga. Tassa Qullissani naapikkakku angut utoqqaq 72-inik ukiulik ilinniartitsisoq soraarneq Rasmus Thomsen Tartunarmiuusimasoq. Umiunaq taanna nammineerluni misigisimanngikkaluarpaa ukioq taanna nammineq aatsaat inuusimagami. Nunaqarfinnguanili taamaattuni ulluinnarni sumik pisimasoqarfiunngitsuni oqaluttuassat taamaattut ukiorpassuarni eqqaamaneqartarput oqallisaajuartarlutillu. Taamaattumik Rasmusi meerannguullunili pisimasut tamaasa tusartuartarsimavai. Umiunermilli eqqaamasai utoqqalinernerani allamut nooqattaalersimapput ersernerluttunngorlutillu. Eqqaamalluarnerugai meeraatilluni silagillaraangat imaq manilluinnarluni qaammaarallunilu tininngatillugu umiarnikulliartaramik umiatsiaamik uiarlutik tassanilu umiarsuup aamaruutissat usii qalutartarlugit. Arlaanniaasiit tassunnaarlutik aamaruutissartarniarlutik ilanngullugu inississimavaat qoorortooq paatigooq inuttaasalu inaata kissarsuutaata ilamernga manngertornisoq. Ilulissaliinerlunga Sivarinap ernera naammattoorpara. Taamani 55-inik ukiulik Peter Christoffersen. Piniartoq pinerraeqisoq. Aammalu angumminik eqqaamasaminik oqaluttuukkumavaanga. Eqqissilluni peqqissaartumillu angunni oqaluttuaraa nipaarlorujussuunerarlugu angutaanerarlugulu matoqqasoq. Qaqutigoorujussuaannaq umiunertik eqqaamanertarpaa annilaarujussuaatigisimasani qaangisaannakkaminik. Innarsuakkut majulersinnani Guuti isumaqatigiissuteqarfigisimavaa nammineq kisimi uummammini pigisassaminik allanullu ilisimatinngisaannagassaminik. Uppertorujussuuvoq naalagianngitsoorumasarnanilu. Qularinngilluinnarparput taamani Guutip assani isaassaa uppernermik aalajangersimalluinnartumik allanngortassaanngitsumillu tunitsigusimagaa. Aammattaaq kinguaavisunut tamanut sunniuteqartumik. Tamatta misigisimavugut Guutimut qutsatissaqarluta. Tassa ataatarput umiunermit annaassimammat. Guutimmi ikiorsimanngikkaluarpugut arlaannaalluunniit annattoqarsimanaginngikkaluarmat. Ernerata nalunaarunni taama naavaa. Kalaallit Nunaanni pujortuleeqqat atulinngikkallarmata asimioqarfinnut nunaqarfinnullu pajattorneq umiatsiarsuarnit isumagineqartarpoq. Marluliugajupput, qaallit tissiaarutaartartut, qatsuukkaangatillu ipullugit ingerlanneqartariaqartartut. Tamakku uagut angumerilluarpagut. Eqqaamavara Ilulissani Karen Kaalarsuaq kingullersaalluni atortuusoq. Ajoraluartumilli anorersuartorsuugaa piluuttaminik kaanngarluni saavissimavoq. Kingorna Saqqamut pissunneqarsimavoq. Umiarnerlukunngorluni eqqaassutaallunili qanga anori kisimi isumalluutaagallarmat angutillu pinertuut anorersuarmut akiuttuarsimasut inuttarisarsimallugit. Umiatsiarsuit taamaattut tonsit 10 12-llu akornanni uisinnaapput tallimanik arfininnilluunniit inuttaqartarlutik. Angalapiloornerni sivisuuni siuani aquanilu inipalaannguaqartarlutik. Tattorliuttaqaat, qaamanituarlu silaannaallu isaaffituaa ammartartoq matuaannaq qamaaneerullutillu silaannakilliungaartarput. Anorilliortillutik iputit kisiisa isumalluutigisarpaat. Taamaattumillu silamik eqquinerliorsimariarlutik mulugissortarput ilaanni sapaatit akunneri arlerlugit. Appat umiatsiarsuat ateqarpoq Siina. Qeqertanut Saqqamut Ujarasussummullu pajuttornermi saniatigut aamaruutissanik Ujarasussumiit aallertarpoq amoorutissarsiorfeqarmat. Inuisa uerisiutigissallugu pisariaqartilluinnagaannik. Tassa ukioq 1890 ukiakkut septembariugaa umiatsiarsuaq Siina Ujarasussunniit aamaruutissanik ulikkaarluni usilersorsimalluni aallarsimavoq Søren Nielsen tusaamasaq Ujarasussunni niuertorusiusoq. Ualiartuleraa umiatsiarsuup Siinap kitsani amugai. Tallimanik inuttaqarluni arnamillu ataatsimik arfineq-marlunnik ukiulimmik ernilisartumik ilaasoqarluni aallarluni. Umiatsiaap naalagaraa Gustav atequsaqartinneqartoq Amakkartoq. Tassalu appat tungaannut aallarput. Sila unerisimavoq kujataali tungiuppalittunik taartunik nuiaqarluni. Sivisunaarlutik angalasimapput. Tassa Ujarasussuliaataa Saqqakkoorsimagamik pajullutik. Sila pitsaajuaannarsimanngilaq, pingaartumik Ujarasussunni sivisuumik uninngasimapput umiarsualiuleqimmat assut paamaarsimallutik. Taamaattumik umiatsiaap inui assut angerlarsilersimapput, umiatsiaallu inuisa kitsat qaqapallaannaq tingerlaasersorput ippuserlutillu apuutiarniarumanermit. Taarsinnginnerani appanut apuukkumapput. Nalunaaquttap akunnera ataaseq sinnilaarlugu ingerlaaginnartut kujasimmik anorlilerpoq. Erniinnaq mallilivissorpoq umiatsiaaq aqukkuminaassillugu. Anoraa natsikkaluttuinnartillugu isikkivia ajorsivippoq nittaalarluni imaliliormat. Umiatsiarsuaq usinermit pukkeqaaq immerartippullu. Taamaattumik ilaasut kiffallu atunngitsut initaanut isertinneqarput. Umiatsiaap naalagaata pisinnaasani tamaat umiatsiarsuaq assoralisimatinniaraluaraa alluttumut anngukkumagaluarnermit tassani oqqiffissarsiumalluni. Kisiannili natsikkiartuinnartillugu umiatsiaaq assumut sammisikkuminaalligaluttuinnarpoq. Avannamullu tissukaatilerlutik nuussuup tungaanut. Umiatsiaaq ima malissiortigilerpoq Umiatsiaap naalagaa avammut igitaajumanni napparumut qilersuuttariaqarluni. Nuussuaq qanilliartortillugu umiatsiaap aqunniarnera ajornarsigaluttuinnarpoq. Suilu isikkiulunnerulerluni. Ilulissallu torsukattammiit aniasut apornaveersaarnerat najummassimanartorujussuanngorpoq. Ima anorlertigilerpoq umiatsiaq qarsuaannalerlugu kinngunissaa aarlerinarsilluni. Umiatsiaap naalagaata sapinngisani naapertorlugu Paakitsuarsummut pujateriaraluarniarpaa. Qaarsorsuup kajinnguaniittumut. Taama ilungersuanarsoruttortoq Qaarnersuaq nalliuppoq umiatsiaq uerterujussuarlugu napparutillu aappaa napillugu imaanut tingerlaatalerlugu nakkartillugu. Umiatsiaallu naalagaa avammut igitaassagaluarpoq qilersorsimanngikkaluaruni. Umiatsiaap inuisa tamaviaarlutik umiatsiaq napparummit tingerlaammillu katatsinniaraluarpaat ajornarluinnarporli. Taamalu aqutassaajunnaavippoq. Tulliani Qaarnersuup Qaarsorsuarmut nassatarai Qaarsorsuup aniinnganersaasa ilaanut. Umiatsiaq ikkarlimmat napparutip aappaa aamma napivoq. Umiatsiarlu kivilersoq mallit qalleraatiginnaviffigaat inuttai uitsateqisut qanoq ilioriarsinnaajunnaartullu. Suli umiatsiaq puttapalaarmat inuisa ilaat marluk Sivariina aamma Aasaffi Qaarsumut pissipput nukappiaraq arfineq-marlunnik ukiulik nassataralugu. Tassa Anton Zetzen. Aamma arnaa pisseriaraluarpoq periarnerliorlunili nilliutigalugu umiatsiaq imaanut morsoqatigaa umiatsiaap inui pingasut sinneruttut peqatigalugit. Pingasut amiakkuusut masaqarutik ujaqqamut pissiffigissaminnut alaniarsuarput. Mallillu Qaarnerisa serpalittartuarpaat. Tassanngaanniillu takuaat ilatik umiatsiartillu immamut aalaqisumut tammartut namminneq ikiuunissaminnut qanoq ilioriarsinnaanngilluinnartillugit. Aasaffi nukappiararlu qasunermit annaarsimanermillu qanoq ilioriarsinnaatinnagit Sivariinap paasivaa tassaniiginnassagaluarunik annannaviarnertik. Masattorujussuupput sumillu anorumut nittaalarsuarmullu oqqiffissannguaqarnatik. Aammanumi naaneqarnissaat takorloorneqarsinnaanngilarluunniit. Sivariinap innarsuaq qummut naasiartuaarlugu isigilerpaa. Nittaallamit ersiaqqalaarpoq. Qutaarsuinnarsuarlu imaanut malleqisumut ataannarpoq. Taava seeqqummerpoq. Guutimullu qinulerpoq ikioqqulluni. Qilluariinnarsuarlu qiviartarpaa. Aamma ilai marluk qinoqataalerput. Sivisuumillu nipaatsumik qamanngalu pisumik qinupput. Sivariina nikallorluni neriunnaarumanngilaq. Anorersuup nittaalarsuullu ataani tallini qilaap tungaanut isattortippai neriulluni tappavannga nukissamik tunineqassalluni. Tassani uninngammersorluni malugilerpaa imatorsuaq qasoqqajunnaarluni. Avatai oqimaappallaarunnaarput. Taamaattumik nikuippoq innallu tungaanut aallarluni. Misilinnialerpaa majuarfissarsiorniarluni. Ujarlermersorluni quppaq nassaaraa naammaginnakkani sivingarnilu illuttut tukertarlugit qummut nikiallattarpoq. Kiisamilumi meterit arlallit qummut illuarpoq. Malugilerpaalu soorlu qummukarniarnermini ikiorteqalerluni. Maniilattunnguamik tutiffissarliulerlunilu malugisarpaa tamatigut tutiffissarsarluni. Taamaalilluni qummukarusaalerpoq arriitsuararsuarmik. Taamaasinerani taarsisimavoq satsiinnarlu maniilattunnguanik quppannguanillu attaviussarsiortuarpoq. Tamatigullumi maniilattunnguamik quppannguamilluunniit attavissarsarluni. Taamalu arriikkaluaqisumik qullariartorusaarpoq. Assaminik misigissuseeruttunik tigusassarsiortarpoq, ilaatigullu ujaqqanut ipittunut kilertertarluni. Ilaanni ujaqqat qaangasut tigullugit katartoortittarpai eqqortittarlunilu. Tunisassarsiornerali ajornarnerpaavoq. Kisianni tunniutiinnarumanngilaq. Qanoq sivisutigisumik majuarsimanerluni naluaa. Tassa umiunertik pisimasullu kingulliit annaarsimanerujussuanilu pillugit piffissaq atukkani naatsorsissinnaajunnaarsimagamiuk. Qasoqaluni, masaqaluni, atisani ataneeruttut, assanilu aanaarsuttut, nukini kingulliit atorlugit nissuni misigissuseeruttut, innap qanganut iperaammagit siaaginnarluni ullaanngulerluni qaammalersimavoq. Seeqquni annernaqisut seeqqumialerpoq, Guutilu naatsumik qutsavigalugu tupinnartumik annaanneqarami. Qajusimagaluaqaluni silappaarippoq. Taamaattumik Ujarak assakaatippaa qaqqavini nalunaaqutserlugu ilani marluk ujarneqalerpata nalerassamik. Taama qasuersitsiariarluni Tartunap tungaanut aallarpoq, ullaanngortorlu angullugu Tartunarmiut makereersimasut. Qasunermit uppiinnartoq illumut qaninnermut eqqunneqarpoq, oqalunniapalaarlunilu nalunaaruttai upperineqanngeqqaaraluarput. Tassami perlussuarmit aneersuarmillu umiatsiarsuaq takuneqarsimanngimmat. Aammalu ilami marluk innap ataaniittut ikiortariaqassusiannik paasisippai. Allunaallu atorsinnaasut tamaasa katersorpaat pisinnaasullu tamarmik Sivarinap Ujarak assakaatillugu nalunaaqutsianukarput. Tassani allunaat uunnersiterpaat aasaffimullu ningillugit. Nukappiaqqap amuarniarnera ilungersunaqaaq. Qasusimanermit imminut sumilluunniit ikiorsitaarsinnaanngimmat. Toqungasutulli ilatsiinnarluni. Aasaffilli qilerlorluarsimavaa. Nukappiaraq innap qaanut pisinneqareermat aasaffi tulliuppoq. Suilu nukillaavissumannginnami amuartunut ikiuuppoq. Tamatuma kingorna taakku pingasut ikiortariaqalivissimasut panertunik atisinneqarput, qajortortillugit pisariaqartilluinnagaannillu qasuersaartillugit. Ulloq taanna Saqqamut paartitsineqarpoq, tassanngaanniillu Appanut aamma paartitsineqarluni. Tassani niuertuusoq E. C. Fencker nalunaarummik alianartumik kalerrinneqarluni. Ataaserli nalunartoq kisinngoruppoq. Tassalu Sivarinap qutaarluinnakkut 50 meterit missaanni portutigisukkut majuarsimanera. Imminut annaatiinnarnani aammali ilatik marluk annaallugit. Misigisimasarpunga utoqqaat arlaqarunnaartut angajoqqaaminnit meerannguutik pisimasumik oqaluttuunneqartarsimasut innarsuit sartileraangakkit Sivarinallu pavannga pisumik annaanneqarsimanera eqqartuleraangakku nipaatsumik niaqqutik sikitittaraat. Pannalu qutsitsumiittoq qinnuigalugu. Kisianni ukiorpassuunngitsut aamma taakku ilaqutariit tammarumaarput. Taavalu pisimasoq taanna ersernerluttumik takorluuneqartalerumaarpoq. Innarsuillu tassaaniassagaluarpoq naassaanngitsumik assersuut itisuumik tuniajoqutalik. Qinunerup nukittussianik upperumaataartunut uppernarsaatissaq. Pisimasumik tassannga tammarnaviusoq katersuisorlu tassaavoq ukiorpassuarni Kalaallit Nunaanniissimasoq niuertuusimasorlu Hans Jacobi. Jacobi maanna soraarnerulluni Qallunaat Nunaanniippoq. Naak 80 sinnerlugit ukioqaleraluarluni peqqeqaaq sunillu assigiinngitsunik suliunneqartuarluni pingaartumik kalaallinut tunngassuteqartunik. Tusarnaarparsi Johan Abelsenip 1989-imi aallakaatitassiaa Umiatsiarsuup Siinap ukioq 1890 umiunera.